Kwezi wangalizi watukufu wa Imongozi FM, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku ya leo ripara ibahati na ripara mwananyatru ilo kamba alawa harumwa shisiwa sha Ndzuwani, wengine hanyu labda msumjua, wao ilo kamba kwasumjua, unde mwananyatru labda atsodjeledza bwa mi dzina lijua déjà mjua dzina la Larba, be atsodjeledza plus, pvapvo ana mahadisi ilo kamba akovendza hadisi na Wakomori jimla, simlisha rabuzi, arambiye mahadisi ilo kamba aja kotsa aja arambiye, ta irahikia mahadisi yahe pvo le rayo rijue rimdzise masuala ilo kamba ripvendze rimdzise, neka pvwa masuala ya humdzisa. Bien sûr, pvapvo le rayo risomdzisa ya masuala. Pvapvo mwananya, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Buzo ngaleo wantu ntsondisa, naam, halka ule wa murongo ba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. توكلت على الله، توكلت على الله، توكلت على الله ولا إله إلا هو. أما بعد. Kwezi watukufu wa Jamhuri ya Komori. Kwezi watukufu wa ishabi ya Komori. Nde wami, Zaki Souf Wali Kaido. Ikomba tsidjwala mdjini Sima, nde nadja pvani napvendza ile weni, numbelesheni ili barua la sauti. Barua la sauti langu tsi zangina, ntsondrisa ha kauli la mwongozi wa siasa balaka na raisi wa Ikomori, Allahu namrehemu, arongoa ba l'heure est grave. Certaines décisions s'imposent. Hazizo kwezi watukufu. Ninarenga i azma mba hulawana na Ikomori, hulawana na zitrongo zilo Komori, hulawana pvanu Ikomori yadjipara, tsidjona mwafaka. Tsidjipara harumwa mihima. Ndje ndjo ntekeleze libarua la sauti lini, nambe Wakomori mba ewa, tsa kandida wa uraisi wa Jamhuri ya Komori, isuku ikao amba pvwatsoka vote za Union ikao mba ituru itwenda Ndzuwani. Nisiredja marangi na ndrongowe, ewa, naam. Tsa raisi, tsa kandida wa utsaha uraisi wa Jamhuri ya Komori, isuku itsoko mba iswadifu mba iyezi ye tournante isenda harumwa isishiwa sha Ndzuwani. Kwezi watukufu. Ntsamuswamihi na mi nimwambieni, ba mana ntrini. Mana watukufu kwezi, tsitanabahi, tsina takdiran maha 45 au na 6 kwezi watukufu. Basi tsitanabahi, amba Ikomori, tsa mwade, wa mwade, a mwade, ra wawade, wa mwawade, wa wawade, kwezi watukufu. Wade komba dolo na wana wa Komori, tsi wade wa coronavirus. Wade komba dolo na wana wa Komori, tsi wade wa dengue. Wade komba dolo na wana wa Komori, tsi wade wa nderema. Wade komba dolo na wana wa Komori, tsi wade wa sukari. Wade komba dolo na wana wa Komori, tsi wade wa hypertension. Wade komba dolo na wade wa Komori, nlo nao, ulo nao, walio nao, rilo nao, wade wa nafsi. Pvo ilo mba wade wo rinao, basi pvo dalola wade wo ntrini, tsinao, unao, wanao, rinao pia. Dalola le ntrongo iyo, dalao dzima basi. Nde mntru hukubali rabuzi ba ana wade. Wakati wahe kubali ma ana wade, ile ntrongo shindwani mapvo a conscient amba tsina wade. Arongowe mba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nyangu leo nisitowa wade wa nafsi nilo nao, pvapvo watukufu, isuku ritso para mfalume harumwa idaula ya Komori. Mba akubali mba ana wade wa nafsi, mana wa Komori pia wanao. Be yadje lomba, ipvwana tata na bahi, mba ana wade asutowa, nisimwambiani mba ritso para Komori. Kwezi watukufu. Wami tsisi raisi wa Komori ya idaula ya haki. Tsitsaha nike raisi wa Komori, mana ntsaha daula ya haki. Wami ntsa uraisi wa Komori, mana ntsa daula ya mndru adjuwao haki mahala yastahiki. Tsiregeya. Ntsanike raisi wa idaula ya Komori, tsitsanaka raisi wa daula ya haki. Ntsanike raisi wa idaula ya mndru adjuwao haki mahala yastahiki. Ntsifikiri mba ujournaliste ko badana tsona waye, aelewa hale narongoa na yumo, atsondisa ya masuala ya lazima andise wakati kama waja. Kwezi watukufu wa Komori. Uwade unu, unu uwade ukaomba wa Komori wa udana. Mana kawasikisho mba uwade. Be wa mtsu ujuwa mana i Kur'ani yurongoa. I Kur'ani yurongoa mba she, وما نغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mwezi Mungu arongoa mba kartsodjo rabudza twabu zilo Komori, ta mpaka wantru wabudze zi mawade yalo harumwa izi nafsi zayo. Kwezi watukufu, de mana naharaya amba tsitsaha naka mfalume wa idaula ya haki, be ntsanike mfalume wa idaula, yani mfalume mdjuwa haki mahala yastahiki. Watukufu kwezi. Ntrongo yo, ntsani mwambieni amba wa Komori wamavote Ahmed Abdallah Abdurrahman, wakati arenga uhuru le 6 juillet 1975. Ahmed Abdallah Abdurrahman, wuko, wo aka mfalume wa daula ya haki. Mana aka mfalume wa daula ya haki, mana avotewa na wa Komori ha haki, wantru wahasibu ya mahesi. Sawaun, ipara ba wende hasibulwa, sawaun, ya makungumanyo ya sharia ya mrongoa mba wende mfalume wa haki, waka wa haki. Wantru walawa kwezi wa Komori, waja wamavote Said Mohamed Djohar, uwo mfalume wa haki, akavotewa harumwa masanduku, idjali yamba, awaka mfalume wa haki. Watukufu kwezi, wantru walawa utsalala, wantru waja wamavote Said Mohamed, nini? Mohamed Taki. Mohamed Taki Abdul Karim, uwo mfalume komba avotewa, uwo mfalume wa haki, harumwa daula ya haki, wantru walawa vavo, waja wamavote Azali. Mfalume ikao, mba mfalume wa haki, mana aja avotewa na masanduku, sawaun masanduku yakubali mba wende apara, sawaun zikao za zivote wakubali mba wende apara. Kwezi wantru walawa vavo, waja wamavote Ahmed Abdallah Sambi, harumwa uwo mfalume wa haki, harumwa daula ya haki, mana ya masanduku ya mkubali, amba wende uraisi ne zikao zakavolwa zivote. Wantru walawa vavo kwezi watukufu, waja wamavote Ikililou Dhoinine, uwo mfalume wa daula ya haki, mana ya masanduku na wa izikao za zivote wakubali. Be wa Komori kwezi, waka raisi ikao mba takaka raisi wa haki, mana akarenge idaula ha nguvu, de almarhumu Ali Swalihi Mshasiwa. Be, wo kaka raisi wa haki. Sha aka raisi wa mdjuwa haki, mahala yastahiki. Tsisifikiri amba ile wo kwezi watukufu, baisha yeza kairenge ha nguvu, be ivu aka raisi wa udjuwa haki, mahala yahastahiki, tsisamini, mava Mkomori mdzima, atsosubutu, ikao mba asijivwe na uraisi wo elewe, ibdelo. Tawale vo zuzi, watakatukiwa na waye, mana kububulwa wasome alfube, mana kubulwa ba waunde imidiriya, be wakajivwa mana ula katini, raisi mdjuwa haki, mahala yastahiki. Iyo kwezi watukufu, de uraisi ngitekelezao mbele zanyu, nutsahe, usirege encore une fois, nimwambieni watukufu, Ahmed Abdallah Abdurrahman, Said Mohamed Djohar, Taki Abdul Karim, Azali, Ikililou, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wo maraisi wa haki. Basi ntsumwambiani twabia ya daula ya raisi wa haki. We djamia mba wamde na, wami tsavoto ha haki. Dhwamana nilo za zuzi dhwamana za haki. Nsifanye ntrongo ya ninji vyo mana wami de wa haki, wami de mwenyewe signature ya haki, wami de ndrongo mba inde ivere hao, mana iyo de haki. Be, suku mtso paro raisi ajuao dini, haki, mahala yastahiki, iyo de mana. Watukufu, ntsamwelewe zaidi itafauti yangu na wantru wa ukwezi watukufu. Ndo kama watukufu, tsirongoa amba wami ntsoka kandida wa uraisi we jamhuri, isuku itournante ito djondjwani. Sifikiri mba, kutipitsa basi itournante isi ya 2021. Aha, tournante isidja 2024. Au isidja 2030. Naam, imasuala ikao Wakomori pia leo, fwadisana ima ile trongo washinda nao. Watukufu ntso mwambiani mba, bila uhadana, wakazi wa Komori wontsi, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, bali hata wa Maore, lazima mtrongo ndzima. Nyangu isuku wantru warisa hubudza isharia 2009, tahudja pvo zuzi 2018, intsi ingiya mbalimbali. Tsi nde 2008, tsirongoa mba nyangu 2009. Vavo, zangu wami mndru ntsanike rahisi. Tsitsodjuwa naka hunu au nike hunu. Zangu ntsokao, tsina proposition, ntsani proposer isirikali. Walo na idaula, ini ya leo, na wandru ikao mba nde walo janibu ya idaula, ini ilo leo, wantru wadjuwe wakentsi, ili watowe zitaabu zilio harumwa Ikomori. Vavo, nde imana narongoa mba isuku wantru watsokentsiwo. Mana narikubaliana, darsi hadana wakati unu, pva taabu harumwa ya masiwa, pva mushkila harumwa masiwa. Donc, wami ntsoka candidat, nde suku wantru watsokentsiwo. Wahadisi, ta wantru wapara mba watsifanyiwa vote za uhaki, mahala yastahiki, wakati wastahiki, apvo wami ntsoka candidat harumwa introngo. Nde mana, sisi rongoa mba 2021, 2024, 2020, sharia shilo leo, neka mwa mndru ana inshi Ngazidja, tarama mi kadha, le 24, le 2004, atsola ti kanti shilo leo. Donc, iyo tsi nde yastahiki, mana, neka muhimu nde ufanya vote, zifanyiwa zuzi, pvakana makandida, no wahimi warongoa mba tsi uzo, wale wakandra, mana wakubali mba kazafanywa ha uhaki, mahala yastahiki. Hazizo kwezi watukufu, tsakorongoa trongo zinu, hata sababu ya hukamba nitamshe mtru atsoko wontsi. Tsakorongoa trongo zinu, hata sababu ya hukamba ini tsimwavize fulani. Ini nakuwa tsina Wakomori, na tsielewa, ba mtru hadisi na wakazi wa intsi iyo, wa intsi yahe, ziparole tosto wavo, zo parole ziromba parole sacrée, bimana zo ukana ukwelu, kalazimu zakana uchafi, kalazimu zakana nchafu. Idhan, hazo nde nregeao, ha mara yangina, amba wami, Zaki Sufu Wali Kaiduru, ikao mba tsidzwa lasima, nyangu leo ntsimwambiani. Ambe suku yontsi, pvwatsokao uchaguzi wa utsaha wa uraisi we jumhuri ya Komori, amba uraisi uwo, asila wari mweshiwa sha Ndzuwani, wami tsa candidat. Candidature inu, ntsi nde candidature yangu, inde candidature ya wanyu kwezi wa Komori. Wami Zaki Sufu, wami raisi wa Komori. Wami Zaki Sufu, wami raisi wa udjuwa haki mahala yastahiki. Wami Zaki Sufu, wami raisi wa huwana na kula taabu za Wakomori. Pvapvo ntsomaliza kwezi na wamihumia Mwezi Mungu. Amba, nsamini, na mtsimwambiani mba, tsika muwade tsiwane na inafsi yangu. Wanyi mkini wasalia wa wawade. Ndepvo ntsimwambiani, nsumia Mwezi Mungu, ipvo lomba wamtselewa mba tsika muwade, tsisa tsuwana na inafsi yangu, nike sibabu ya hudjo humwambiani, idalao mtowe uwade ulio, redjeha Mwezi Mungu. لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ahbabul kiram, djeli ika amba taabu za ntsi zisilawa, mana wantru wa matajiri wa maadini ngontsi, basi yatsoka mba i Gabon ilawa zitaabu zo, mana wantru walo na gaz nord de Qatar. Yatsoka mba i Nigeria ilawa zitaabu zo, mana wana gaz nord de i Qatar. Djeli uka mba wantru waukana yezi wahome nayo de itowawo yani taabu. Au mtru ahibalile de kala taabu. Yatsoka mba i Sénégal kawasina taabu, mtru ba wafanya kawo wafanya plus de 40 ans harumwa zezi. Donc, itowawo ntsi ya taabu, inika wantru wadungwi aya yarongoa mba وما نغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yo de yatsongesa amba wananyatru watiza sharabu, minhum i Saudia, minhum i Qatar, minhum i Émirats Arabes Unis, wafalume walo vavo wo waritiwa. Wafalume walo vavo mwana, mtru waritisha mwana, uritisha mdjuhu, uritisha ishi kadondro, waritisha ishushidza. Be narangalie halo wantru wevo walona ufalume wo, wantru wana taabu. Naam, wantru kawasina taabu. Mana tini kawasina taabu, mana wale wabalile ufalume, besha wasihoma nao. Be waelewa amba yalazimu ya maraya yao, waenshi, mana wawane zinafsi zao. Wabalile ufalume, be watowe zinafsi mbi, warenge maadini, tsisfikiri, mbavu vwa mkazi wa sha Arabie Saoudite. Amba wantru mwona amba harumwa ntsi ba asidiliha. Tsisfikiri mba vwa mwana wa Shikuweti. Amba wantru mwona amba harumwa ntsi asidiliha. Tsisfikiri mba vwa mwana wa shi Qatar. Amba wantru mwona amba harumwa ntsi na ntsi zangina za mfano Mordeo. Wana gashi. Sénégal kwa gashi. Gabon, vwa gashi. Abi, Nigeria, vwa gashi, ehe, wantru wadjedje, ntsomwambiani, mba ta wananyatru wa Arabu wa Algérie, yo mengoni mwe ntsi Afriki, ilo na maadini. Ukamba Mfarantsa isi kwa kota, atola vo walo warenge, msijua la guerre d'Algérie, hau tajiri ulo leo. Kula rela Farantsa vani, wepara mtru asuruma, wepara mtru asihiba, wepara mtru asizingwa undru ndini mu Algérie. Maana wafalume walo naho, wafalume wa daula ya haki, maana wavoto wa haki, wetu wafalume wa haki, wajo haki, mahala yastahiki. Lihazi zo kwezi watukufu, de mtsahao, mwelewe, isiasa yangu mpia, ne yangu mpia, zo ntsofanyao, zo de wakati unu, ika leo, déclaration officieuse, officielle, officieuse, candidature, isuku itokao, mba idaula ya Farantsa, ibua izinyumba, ibua na zintru mrotso wangie ndani, wengi, wafanye déclaration solennelle, ntsoifanya, be tsipvendze, comme ça urge, kwezi watukufu, mwelewe mba tsa candidat, wami ndo candidat wanyu, icandidature yangu inde, icandidat yanyu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. Bwana journaliste, neka ntrongo zina zirongowa pvo zuhu kentsi, narumalize, kaka za ukentsi, tsa tayari, kula suala, utsaundiselo. Bismillah. Kwezi watukufu wangalizi wa Imongozi FM, ngoride helu mwaka na mwananyatru Larba aja déclarer i déclaration yahe, aonyesa amba waye nyangu leo asidjipveleha candidat, isuku itso permettre womba buke yezi, yani buke candidature Ndzuwani. Pvapvo lo de suala la mwando, amba ratsopvendza rimdziselo, mwananya Larba, nisifikiri mauri, lidati lo lihentsiwa. Lidati lihentsiwa amba 2024, de vutsokao voti. Mana ntrini waja leo, ndo ujo déclarer. Wa kusitsaha uke harumwa 2021. Tsirongowa. Kusi mengoni mwa wantru lo kamba sitsaha 2021 uke voti Ndzuwani. Sifikiri mba li suala, lijawabu utsilitowa. Be tselewa mba upvendze mangavu wa Komori walielewe zaidi. Watukufu, tsirongowa pvanu. Namna mnishili hakika. Ndro, pole pole. Amba nyangu idasturu mpia ini. Wantru wayandrisa. À partir ya accord-cadre de Fomboni, ni kakarisi hadana. Nyangu rapara 2009, ikomba pvwahijiri mabadiliho. Au pvwa wali warongoa mba aménagement, au pvwa wali hale yontsi itsoko avec les raisons, introngo yandrisa hutriya balbal. Yandrisa mkini ikana ijarada yayo. Ija pvo zuzi 2018, en l'occurrence le 30 juillet, introngo yo ija izidi ikana ijarada yayo. Ija zuzi waja pvwahijiri élection za mauraisi ija izidi ne ijarada yayo. Apvo Mkomori, atsaha tsina Wakomori hawambia kwelu. Huwambia mba za pvapvo 2021, ehe, bana ika situation lo neyo, lo kazisi. Uhada Wakomori, au kuhada Wakomori. Ndo rogo ba, na tsopvendza sika 2021, yani kula mwana mwana haki ya tojua rogo togo. Sha mtru wambia Wakomori mba, ikweli kweli tsoka 2021, na leo le 5 juin, ile mba wantru wonata wa organiser élection di bwa mori za présidentielle, lazima nike mba wantru wapara wakati wafanya recensement. Wazimi wafa, wangihe wantru komba wapare maha ya lazima. Wake wakati wajo wa convoquer washushirwa mba collège électoral, zivote za pvapvo siku kadha, candidature siku kadha, ikampanyi, isibula siku kadha, isibula siku kadha, premier tour siku kadha, deuxième tour siku kadha, investiture siku kadha. Pvopare leo nirongoa. Wantru wa lazimwani, kade wao, katsu wao warongoa ndrongo zo, kawasi, harumwa ipaji. Donc, ilibalibala leo leo, kavwasi mwanadamu aujua yotsokao meso. Donc, wami, en tant que mndru mtsaho uraisi wentsi, lazima nikena majawabu mufidu ya wambe wa Komori. Nisikena ntrambo, ile yontsi tsokao meso, inipare mwenye. Maintenant, par rapport ya crise, itsina zangu solution, itsoja kwa candidat, itsoja harumwa masuala yangina be lazima rijue ha uzuri. Wawe, hali hu usisaidia wantru ilo kamba walawa, hali ni kamwe mba wasondro fanya, kila za ufanya, amba wamshukidze Azali 2020 pvani, au 2021 pvani, pare Ndzuwani wa pare Ituri yao, au kusi mwengoni mwa wantru wao. Kwezi tsa candidat. Wewe mena lo candidat, tsa mtru nibaliao fikira za wanadamu. Basi zangu fikira za wanadamu, ntsaho nizibalie, tsina fikira namna ya ukamba nsamini. Bila usipara mtru uhada, nyangu mtru alo na yezi. Ta mtru a contre o yezi, nika kavwasi usalama wa ntsi iju, kavwasi mtru moja wamba amakini. Kavwasi mtru mdzima, amba ipara ntsi nzi, weka makini. Suma mfano, raisi wa daula. Neka intsi ina utilivu. We panga mba projet ntrini. Ruono, ntsi ndi bovu. Morde, ini zuzi. Kavwasi ndrongo ndzima ya kwendra harimwa Farantsa ini, mana pvaka crise yani sanitaire. Donc, kavaka mtru wadjambi amba pvani économie, crise sanitaire, yani pvoyo taabu. Apvo wakati walo, msadjadja, ntsi iju, kavwasi président, mana pvwasa, ntrongo itso continue, denda, ntsi wa ule akadji sentinelle, ule mtru wangu, ule tsi mtru wangu, pvo we amhara. Opposition kata akubaliwo ba introngo ini atso contrewa nyazile, introngo yambaki apvo ntrini, be tsitorete walo uko. Donc, kavwasi mtru izigani bizi zontsi amba amtru. Be pvapvo, izangu expérience. Nazo na harimwa idunia, kavwasi ntrongo yazidi mahadisi. Wami nsamini, amba pvaka ntrongo ndziro. Komori dana wakati wandzo wano karuka makufuru yariparao. Zile rihibu rike tatu, ne Farantsa rihibu rike tatu indépendant. Ntrongo ya, emenye ntrongo yo ntrini ta wantru pelwe kubalo badenge marege, harimwa ntrongo yo, ndepvo wantru washinda wapara, ankili, na fikira ta wakentsi havi, Fumboni. Donc, wami nsielewa, na wami yangu upande nilio, tsa centriste, tsa mtru ikao amba, ndja nafanya appel, harimwa siku zizijao, nipropose proposition, isirikali walo leo, nirudi nifanye proposition ya opposition lo leo, nifanye proposition ya Union Africaine, nifanye proposition ya ONU, ilo amba ntrongo yo pia, ilifikira centrale lilo pvapvo, Wakomori wakentsi, walawe mwe problème. Be wa mujua, wanadamu wa manhana, wakentsi wadiso. Kavwasi mtru mdzima amba we para zahe, akotsaha à 100%. Be kula mtru wezi para à 50%, au mtru wezi para à 40%. Basi wawe hali nkamwe. Kusona amba pvanu wakojo menacer Azali. Ujo pveleha candidature leo, madama arongoa izi candidature zito déposewa 2024. Wawe leo 2020, wajo déposer wo candidature. Wapvo leo amba iyo candidature ya 2021. Kusona amba iyo menace ndo mfanyile wa Azali. Tsiswikiri mba, mana ntrini uelewao be kuseyo dyangu ni yongoa. Azali, ishara la sho leo, arongoa amba pvatsoka élection 2024. 24. Ahentsi mba, Mkomori, Ndzuwani, Mwali, ensho Ngazidja mba, za adresse zele Ngazidja, wakati ensho Ngazidja, atete Mngazidja, atolwa tsi candidat. Bien sûr. Donc, pvapvo tsiselewa pvanu ntrini, nikatolwa kwamba ntsuka candidat, siku pvatsoka élection. Usitafsiri wamba insu menacer, yani Azali. Hene ka Wakomori. Nyangu Azali, tat Azali. Washindi wapara meso wakentsi warongoa amba, aha, narisifanye le 2021. Aha, narisifanye le 2022. Narisifanye le 2023. Mana ntrini tsi kwamba pvo wami tsu menacer Azali. Na pvo nwambiye mba, au contraire. Wami nde mtru mdzima lo candidat, numuhira Azali, amba akubali, hadisi na wantru wale, yani kinyume, na waye ilo apare nafasi. Niswikiri mba djeli wanafanya siasa leo. Wakomba Azali mba watsawa hadisi, tsiswikiri mba raisi mdzima, nikaswa kubali zo, ntoka kubali mba watu haraba, wanatsa tsiri. Donc, pvo niswikiri mba wami, tsa mtru nilo facilitateur. Mana tsa centriste, nihentsi Wakomori, ile wantru wapare mwelewano wa ntsi, ntsi ijue yende usoni. Pvo ngwe lazima nangu Azali eshukuriye, banki ta opposition, weshukuriye, mana kawana hutawala, isipo ya ya utulivu, mana mtru atawalao, baisha ana dhwamana, beka pvwasi utulivu, ka tranquille, za maendeleo, za intsi, weka hamwa mharahara. Sifikiri mba introngo yo, lo fikira tagiri, lo fikira mngwana, maka pvwasi mkomori kaomba, asipvendzelea, ibeshelea, iparwana, amba lo, donc, mwanadamu wedja amba wami, tsisa ya ramana nihimpia, wami nde mfalume, surtout wandru wafalume wa haki, tsavotewa ya ntisera, be nsifikiri mba, i sagesse, sikotoparo na wantru, elo amba aha, inzi ya wararu, mana tsamini, mba udukuzi wa Ndzuwani, au révolution ya Ndzuwani, sifikiri mba ikana gugugu, ridhana zini zidjiro leo, na wantru, yani wakentsi, wahadisi, na wonu mwambieni, mba kapvwasi utagiri, washinda, mahadisi. Naam. Marahaba, sifikiri moru wantru waelewa ha uzuri i message, be wa mwana suala, pvanu wawe wa parti ya hu kili ya mbeli, au pvanu wawe nde tu en tant que candidat libre, Ali Nkambi. Pvani, kapvwasi candidature za déposé pvanu. Naam. Kapvwasi mahala ile weni rongoa le 5 juin, candidature, ini déclaration. Naam. Wami ndina dji déclaré. Sawa unu, imeso suku izi candidature, yani déposé, mdjo kamba tsi candidature indépendant, mana pvo ana parti ya kubashitile sharia, avec toutes les signatures za wadhwamana we parti, toujours ke candidat wa parti. Mais avant, mtru ka candidat wa parti, be mtru we postuler, donc moi, tsi towa candidature. Naam. Wami, sawa unu, meso le jour J, ntsoka candidat wa parti, il est trop tard de le dire. Mana ka tsina ma parti. Be pvanu to para, basi madame, ntsontsoa na adhérer parti. Mana tselwa basi fikira zao yande zangu. Almuhimu wakati ndo mwanadamu waye. Wami, tsa candidat, isuku, watsokao, élection, ikaomba ituru isenda ya Ndzuwani. Wami tsisi candidat wa daula ya haki, tsa candidat mdjuwa haki, mahala yastahiki. Naam. Sifikiri uregea ha nguvu ili suala lo mba wawe kusi candidat wa daula ya haki, be wa candidat wa mtru ajo haki na trongo za haki. Pvani, una message utso uipvelehe mba wawe kusi vumoja na wanadamu ilo kamba wasidai daula ya haki masiwani, ni kansela wa uzuri. Nsifikiri mba tsitowa itafsiri. Naam. Nipvo mfalume wa haki, tsitowa ne tafsiri ya mfalume mdjo wa haki. Apvo mtsitsahuwa nde mfalume mdjo wa haki. Tsirongoa mba Ahmed Abdallah, hukamba avotewa, harumwa masanduku mfalume wa daula ya haki. Naam. Taripara pvo zuzi, Ikililou Dhoinine, hukamba avotewa harumwa ya masanduku mfalume wa daula ya haki. Ha tafsiri mba idaula ya haki ini ya pvapvo Komori. Nyangu hale, nyangu hale, be mtru avunguha mfalume mdjo wa haki, mahala yastahiki. Naam, marahaba. Marahaba, angalizi watukufu wa Imongozi FM, karatsobenza razia pvanu be mori de halu mdjomba unu mwananya akodjo pveleha déclaration. Pvapvo, asindro kentsi, adji préparer hutuba yahe ya shi président, pvapvo, pvo djeri mngiliye harumwa izo zilo kamba astsaha dja zifanye Komori, nazo astsaha dja unyiso wa Komori, be pvapvo ritsongia harumwa madangi na suku yangina, labda remwimira utso kurudia harumwa Mongozi FM. Bila shaka, Mongozi FM, ini mwa iradio, isanao, ihadisi na Wakomori na kula mtru ikaomba idunia no leo internet, mana ini tuwe vushwa tuvano batile Komori na Mkomori, donc l'internet, c'est quelque chose international. Baisha, woka na baadhi za ndrongoo mba kazindji pvia, be, wani yani mwanadamu, kati mwatisho be ini mengoni mwa i télévision mba mwona pia wantru izi gani bu pia, izi qualité pia, de mana ivo mwandisa mba heri kia ndrongoo fulani kadha, yo ndrongoo, tuna mame ba naam, tsoka tayari, yo nitekeleze wajau, na harumwa itélé yanyu, ndrongoo itsoka sawabu, mana muhimu ndo kamba kula Mkomori, aina mahala aliyo, aelewe mntru, aelewe introngo, aelewe na isababu. Na hazi izo, nde ntsorongoa wa kullu amin wa antum bikhairi, kwezi wa Komori, na mke, na rimie Mwezi Mungu, rikie wantru, ritowe mawade, wezi nafsi, Mwezi Mungu aribuzudzie izintrongo zilio, yani Komori, tizirongoa pvapvo, rikemie Mwezi Mungu, ripare mfalume mdji wa haki, mahala yastahiki, ridjawabu lontso mbani mifano ya mfalume ajo haki, mahala yastahiki, beli wakati ujao, nisumlishani wontsi wa Komori, mfikiri ntrongo yo, kwezi watukufu, neka ula wale ntrongo yini bani. Tsika, wa mtru aelewa mba tsimwavize, wa mtru aelewa mba tsamtukuza, yo tsi nde zangu na kusudia, Mungu ndalo shahidi, ndanu nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, marahaba wangalizi watukufu wa Imwongozi FM, ridehelo karamkilia mwananyatru Larba, atowa idéclaration yahe, pvapvo ritso mlagani na humwambiani mba Mwezi Mungu namdjalieni kemba usiku wa leo, Mwezi Mungu adjalie mke harumwa wantru leo kamba watsolala fetre, wahime fetre, wahime na mafikira ya haki, na humiliani dua ha Mungu, na kakila mtru leo kamba hamwade apare shikali, na kakila mtru leo kamba atsaha mwana, Mwezi Mungu amdjalie ambe mwana msuluhifu, na umilie dua intsi yatru ya Komori, Mwezi Mungu aibuze harumwa hawa ndzito ilo, na aipve mfalume wa haki, harumwa mahala yastahiki. Laukana de raisi Al-Imamu Ghazali lo kamba hapvaseni, Mwezi Mungu amdjalie fikira ndjema na zitrendwa zema za utsongesa wanadamu walawe harumwa shidza, harumwa shidza sha weu ne shidza sha umo, ka Mwezi Mungu apvendze, na mwambiani wa ila likai.